Añár nam óilde Nosrot Ali. Toi añí táki de Zamtoli kemp Fundoror mazé. Toi añár Bormar thíkana óilde Mingidi. Añí fonná foijjí de mastor Anas Sodek ottú. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Anas Sodek. Añí ehón bortoman táki de óilde kemp 15, mane kemp 15, blok F3 mazé. Toi añí Bormat táki de óilde Busidong, Noyapara, Mingidi, Noyapara mazé. Toi ehón añí fonná forai óilde Rohingya National Education Board or mazé fonná forai. Añáttu ehón certificate faiyé de fuain óilde 11 zon. Toi ar forer din gela aró 45 zon fuain asé. Na, añáttu honó muckil no, añáttu foraile tarar beci gom lage. Kiyólla iba añárar madari zuban de holla. Añár nam óilde Nosrot Ali. Toi añí táki de Zamtoli kemp Fundoror mazé. Toi añár Bormar thíkana óilde Mingidi. Añí fonná foijjí de mastor Anas Sodek ottú. Ji, añárattu certificate yián faite prai 3 mac moto báñgi. Ji, añárattu bout dike faida óiye, kiyólla buli hoite gile añára ziín niki Bormis fori, kiyólla English fori, honó uggwá word no buzir. Toi iba, mani ibar mazé añára translate goríyore ki gorí fari, Rohingya iba lekíyore monot táke. Añár nam óilde Abdullah. Añí e certificate gán faiyóre beci kúci óiyi. Certificate faiyí óilde Rohingya National Education Board or mazé certificate gán faiyí. Toi certificate gán faiyóre añáttu beci kúci laiggé. Añí aró fonná fori de, English fonná fori de, Rohingya añárar mother language ibá loi ki translate goríyore fonnáre fori fari añí. Toi ere ar zen tará naki añárar Rohingya National Education Board ibá zenne sola, enolla házar házar cúkuriya añára e fori faribálla. Ar murubbi ókkol zenne asé, beggúnolla cúkuriya. Ar añárare certificate ókkol diye de, añárattu házar házar cúkuriya, añára certificate faiyóre cúkuriya gorí. Añára incállah aró forai fariyum, ar eilla gorí foijjum. Muhammad Umair, Nurul Islam, Noyapara, Busidong. Muhammad Reshad, bahunam Muhammad Jares, Rehali, Busidong. Sumaya, Muhammad Ismail, Bondobaram, Busidong. Shohida, bahunam Muhammad Ismail, Bondobaram, Busidong. Rumana, bahunam Saleh Ahmad, Bondobaram, Busidong. Abdullah, Muhammad Shakir, Bazar, Busidong. Nosrot Ali, Anwar Ali. Muhammad Toha, bahunam Salimullah. Rohingya National Education Board, Rohingya Koumi Fonnar Board or under or Rohingya fonnar duwa ustador fuaindóttu yar age emtihan luwa giyói. Inor aziya son 2029 tarík, 7 mac, 2025, mongolbar din beinna. Zaga óilde kemp 15, Zamtoli, blok F1. Fuaindóre son 2000, onora beggúne dua goríba. Hafez, Nur Hafez, bahunam Muhammad Iliyas, Nandahali. Omoru, bahunam Sadek Hosen, Narayanganj, Busidongor. Shokotullah, bahunam Nizamuddin, Andang, Mondu. Hamidur Rahman, bahunam Muhammad Zubair, Aimurapara, Busidong. Ziaur Rahman, Abdur Rahman, Baringatil, Mondu. Morziya, Mole Muhammad Ismail, Noyapara, Busidong. Fatema, Nur Islam, Narayanganj, Busidongor. Añára to ehón Mustafa Samad céc óiye.